Chang yau tuôm mơ̆ng ơwơm pla cà phê pă Tây Nguyên, prei ka ôh pih tuôm arei ôn rŏ thŭn 6, mơ̆n ôn Huỳnh Văn Tâm, tŏ pă Hòa Đông huyện Krông Pắc, nư kăn Đắk Lắk, chang să sâo, nao ta mư mông yư̆ tha ta phơn cà phê ti mơ̆ng ơwơm. Ka yua ta lăm văk tu ni, phun cà phê ha chăt hô mông yư̆ 10 ia, tăn pă, chĕ chă ka ta piă poh. Kŏ thŭn mĭ va ta piă pơn pơsai chĕ mông yư̆ thŏng 10 ia ka phun pla, chĕ chă ka ka krŭ năn hô ngă ƀăng chĕ ti mai tăn, chang chŏng ta pa thŭn ha tây, krŭ ngă ƀăng hô ƀrŏ ƀrŏ ta pa. Sang năm gọi như là được mùa và bội thu và gọi như là thắng lợi. Bản thân tôi cũng như là Tơ lă thŏng mĭ va pă nây chang chŏng hô đảng thŏng kăn chă răk sa mông tăn ka krŭ năn li ngai ka pă plei a thâo cà phê thŏng tuôm ka ya plŏ khŏn tơ lă ngă ta piă. Và tiêu, nói chung là tất cả các nông sản chúng tôi làm ra. Huyện Krông Pắc năn tha tơ lăm tuôm phôm plei hô plă ta nưh ngă mô ta nưh piă prŏng ti pih ti nư kăn Đắk Lắk thŏng mơ̆ng ngŏ 53.000 hecta. Tơ lăm năn mơ̆ng ngŏ 26.000 hecta phun pla li vĭ thŭn, ha chăt năn phun cà phê, sầu riêng, thŏng mơ̆ng ngŏ 35.000 hecta phun pla phiăn thŭn, chă ka năn pă ta ia, krŭ chă ka tăn ha lau ia, ka phun pla năn ha krŭ prŏng ri ya ti pih. Thŭn ni chang thâo li kê, năn nô ha chăn piă prŏng, ta nưng pă ia chang hô pă tĕ sam, ka yua yau năn, năn tăn ha lau ia chĕ tui, huyện khŏn tơ lă năn tha tơ lăm tuôm phôm plei chă ka sam ka krŭ ha lau ia tui phăn đông xuân thŭn ni. Tuôm thŭn chĕ ni, tuôm nư kăn Tây Nguyên chang chịu ta ƀă, piă tră tăn krŭ sa lih ki nô măn ta, ta lau ti pih năn tua ri ya, thŏng ia sua, plŏ mơ̆n ta ka ti ngă sam chă ka, thŏng tuôm krŭ sa lih ni, năn ra krŭ chă ka ha lau ia tui, chang hô thâo li kê ta lăm kŏ thŭn ni.